nelitum nangtum aphan kehang ateng, chopha ateng nangtum kevang apot nangtum aphan choro parpiklo. Nelitum pini kenangsot alamthe itum media ahoi pen rat aphan kethan kangtung, kachiningri kangtung alam kepaklangji aphansi nangtum aphan chopha ponlo. Lasi neli lamthe jaji aphrang nelitum song party along klem rapet ajirpo atum pen kachepachini kangtung alam neli than ponlang. Pini nelitum do alangli men lake Gobin Rongphar, alangli APHLC Youth Wing along Central Committee along Joint Secretary alangli, lapen ke non labangso press meet along chetongdun do nelitum kangni abang alangli men ke Ibrinus Ronghang, alangli Publicity Secretary. Lapen lason ta pini ingkon chetongdun dolang, alangli men ke Moses Rongpi, alangli APHLC, lapen lason thaksi ingkon dothulang, alangli men ke Bidya Sing Terang, alangli Equipment Sports Secretary, APHLC Youth Wing along Central Committee along. Lapen neli nangtum aphan pini media ahoi along kaningje kangtung ke lahelo. Non malom itum arjulonglo, suluk sodak asonsi Karbi Anglong isi atomon nangjap asonsi nelitum kekan longlo. Borjan ahavar keparlo pon along APDCL pen dak solar project akam keklem kepangchengji aphansi kachesik chedang loklo pu nelitum arjulonglo. Halabangso solar project along APDCL company along kedun alongle ahemphu atum an ning ingsam vangve pusi birta nangpalilo. Lapen nelitum ta chinidunlo, Borjan ahavar along la solar project along kedun alongle ahemphu atum an aning kangsam ave. Alangtum aning keduk pensi non kedo. Alangtum thekdam long. Lasi kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum, Karbi Anglong inglong arat aphan langplot pen lapuson asai keklembom nang mano nangta. Athe ke lahelo, Karbi Anglong along four lane nangkelut pen inglong arat atum alongle kanahok kelong nangji atangka latum aphan pi vangve pen ajok pahangjo la four lane along alam kita non pu an ajut vangvelang. Lason thaksi non angko dak solar project along ta longle kedun ahemphu atum aphan pahangjo lilo. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum inglong arat aphan lapu-an langplot pen kam keklemlo ma? Non nelitum thekdam longlo, adhok atum High Court ta case kipi atum dolo. Laso aputhak kachingki dam lason nelitum arjulonglo. Kopi apot lapuson klem nangkok ke? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum inglong arat aphan chinik rat rino. Council keja atum hala rat a-guardian lo. A-guardian atum jongsi arat aso aphan chinik thurong pulote labangso adet ke, labangso akhei ke lake langmemedetpo lake. Lasi nelitum ahin pen, APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Rat atum aphan kopisi kipi nangjima halaso ateng pino, pi pajirno. La four lane along keklem asong thot non solar project along abang klem rino. Pada ang-ang si lake leader pu. Ang-ang kil kehingno ke di. Nelitum karjudun long ateng pulo tangte non solar project along longle kedun atum an aphan APDCL a-company pen kepanong ateng atangka rat aphan pipe pusi nelitum arjulong. APDCL pen kopisi kepanong ma halabangso atangka latum 80% ke council keja atum si cherai detji pu alam si nelitum arjulong. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung ke lahelo. Ahokpet abang ke halabangso 18,000 bighas alongle abang ke rat atum ke pi ingtungte APDCL company aphan. Sita non ke council atum joborjosti pen Lake thijoklo. Lapusi nangtum thilo thilo. Non abangke rat aphan alongle kedun ahemphu atum an aphan APDCL company pen ko-ansi tangka kapanong ma, halaso ateng pivek nangji pusi nelitum ahin pen nanglitum council keja atum aphan nangchunrilo. APDCL company pen ko-ansi atangka kapanong ma halaso ateng pilo pulo tangte nangtum alongle thijok basa aning kangsam asapso kedoji. Sitame nanglitum jongsi ko-an ma kepanong ateng atangka rat aphan pipe pulo tangte lake rat ta aning samsil. Lapen nelitum APHLC youth wing pen sitame lake nanglangdunding ke lake un-elo. Lasi non nanglitum aphan labangso social media ahoi pen nangchunri kangtung ke lalo. Ai secretary pen janglok, joint secretary do-an aphan kadokave aphan nelitum ahin pen chunri kangtung ke lalo. APDCL tangka, hadak Setrunala do, Setrunala sen, halahai atangka aron ateng pen latum aphan pilap nangji pusi nelitum ke nangtum aphan nangchunridun. Jongsi nanglitum jongsi APDCL company pen ko-ansi kapanong ma halaso tangka ateng nanglitum pipe pulo tangte nelitum kevangthuji arni sodak pen nelitum chesong nangkokpo lake. Sai jokje nelitum chesong nangkokpo. Lapen halabangso kachesong along abangke nanglitum nelitum hala adai nangtin longle. Lake nelitum chesongvekji, lake nelitum kachingvai tang alam lo. Jongsi aron ateng pen nangtum pipe pulo tangte, lapen APDCL pen ko-ansi kapanong ma halabangso tangka, halabangso alam ta nelitum chini pemelo. Ko-ansi company pen kapanong ma halabangso tangka. Chiri silong ko-ansi longle aphan kapanong pilo. Jira aphan ko-anlo kipiji. Hala hi ahisap ke nelitum along do. Lasi nanglitum hala APDCL company pen ko-ansi kapanong ma labangso ateng rat aphan pilo pulo tangte mesenpo, sa pipe pulo tangte nelitum sodak pen nelitum chesongpo. Lake nangtum aphan nangkether pu ta kalilo, lake nelitum ahok alamsi kaningje-lo, lapen rat aning kehang ta lahelo. Pen rat atum nangchunri ateng lo, non nelitum lam kaningje ke. Lapen nelitum aning kehang ta lalo. Lasi alongle ponlo ponlo seta hala kelong nangji atangka abangke rat aphan pivek nangji lake. Kali pulo tangte lake, ephrang pitong plang pune lake nanglitumsi lake a-guardian lo pusi guardian pusi adai che-en nangkokpo lake. Lapen soni alam non along social media along kachethang klup isi alam dolang. Juno dak alam lake. Karbipi atum aphan langplot langplot pen bang akhei atum kacholangrem. Lapen meme heno a video non viral o video, social media along. Ithe alam neli kepu angtung abang lalo, hala kepaviral abang ta aphu keplengple abangsi lake paviral lo lake. Pen soni abangke hala kechoklemvek atum ta lake henodak asai si choklem. Kopi athelo? A film si shooting angtung rap malang itu. Pi aphan lo. Sitame ningduk meme alam ke lahelo. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council keja atum labangso juno dak atomon nangjap seta latum kepangsamji aphan, kepameji aphan, itum environment kepameji aphan kam keklem itum thekdam longlelang. Thekdam longle ajoine si nelitum ameiphu pen press meet inglelo, hala aphrang ka viral cheng komane, Kram Sahem asor mane alam. La-an ta hala BJP along keja atum ke alangliphansi ulta mane ke-oppose thu. Lasonsi itum thekdam longlo. Lapen halaso bangso video viral det pen non ako aphi ta hini kethom video ako viral lo social media along. Lake alangtum kepangkri ba pulo ke. Lasi lake inut banghini aphan lake kanohok lapu kali. Lake itum a-society aphansi lake kanohok binong lo. Lapen kevangthuji arni itum a-society aphan lake kanong no dukok. Bang anu kaprek akhei atum ke itum aphan kangnek dun choi lo. Akhei lake kijum pen. Kethek lake kethek o akhei pu ta itum kali. Kapiphu, papihup akhei. Aphrang lake dun o pu ta kali. Itum kethek kiri ta jumpik. La nangbong ta lapuson lam juno. Akam langno si itum aphan non ke lapuson nangkeklem la bang akhei atum. Sitame laheihui atomon langno pen kepangsamji aphan council pen thangnat kemesen lapu asai kedeng itum thekdam longle. Lake ningduk meme alam. Lapen administration atum, Kopi apotsi la kachoklemvek atum aphan nep pen ahok akangsai pipedetlo. Ta ahok akangsai ta rat athengno paklang nangji. Kangsai abang rat athengno paklanglo pulo tangte kevangthuji lang anu kaprek atum ke kachomathaji aphan haihedet. Lake mesen nangthek kali ke. Lasi administration atum aphanta nelitum ahin pen choningri kangtung lalo. La non kachoklemvek atum aphan immediate latum aphan arrest nangpo. Lapen ahok akangsai latum aphan pinangpo. La asapso la district along, asapso la akhei along, lahai akot langno kam keklem aphan pilo administration atum nepon-edetji ma? Ha Singhason anglong konane atok kachingkep dunjoi aphan abang nepthek ke police atum. Konane anglong angkep kedojoi atum aphan nepthek ke, people aphan nepthek. Lasi nelitum ahin pen choningri kangtung ke lalo administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum prapjin pen labangso atomon kepangsamji aphan, kepameji aphan alangtum saideng asonte pusi nelitum choningri kangtung. Lalo. Nangtum ahin pen Karbi asonte kote ang kami. Ethe lang jangtu pamo het nangli kaningje la solar project along aphuthak. APDCL la company pen longle kedunvek chiri isi anam ko-an ma hala kepathik do, labangso anam ateng pen nanglitum chini pu. Ahokpet la APDCL la company pen la chiri isi along ko-an aphan. Nelitum laso alam ke non ke disclose pilo. Apor nanglelo te lasi nelitum disclose po. Non ma ke nelitum lake pe nangpeklang un-elo ta ke. Mo apor nanglelo te nelitum peklangpo. Lasi nelitum akachoningri kangtung ke lahelo. Lake serious lo lake. La rat alongle dunjulo pusi, ko-an ma alongle along abang ke la compromise nangne, pen compromise si alam masi dak nangklangkle. Lapen nelitum kachini ateng pulo tangte, rat atum jongsi dak 70% an bak akekroi kachidonde angthek nangklanglo pote, APDCL company pen sitame labangso alongle en-edetji pusi itum arjulong. Me-ong chot alam mo lake. Lasi non ateng pote 70 kali, 80% le rogi, 90% le rogi. Oh, lasi nelitum ke council aphan puthot choningri thuli thotlo, itum media hoi pen. La genuine aron ateng rat aphan ko-an ma kapanongpi APDCL pen laso ateng pivek nangpo lake. Pipe pulote itum prapjin nangsi nelitum kachesong nangpi tu bak pulo. Upai avelo. Athe four lane ta phosep lo ke di rat atum. Non anke mane nelitum ta upai avelo. Chesong nang ke rin kang rat chesong nangkok pulo. Longle avepinpin atum ta penang an amen kachethapdun pusi lapu chetham thai. So, lasi laso aphuthak nanglitum ahin pen kopisi pu? Lake longle avepin atum amen chethaplo pulote lake komatlo daito lake. Patta komatlo ke issue lake. Council ke mati. Council si daito lo lake. Dak joint secretary do, dak EM revenue do. Ha? Dak ARO do. Dak CEM do. Ha? Latum si daito lo, jongsi along la avepin si dak komatne ladak atum arjulong nang karjulong ta ahok lo. Arjulong penang an atum nelitum abang emek pen theklongle. Si karjulong anuttin kachethan ke lahelo. Dak lo ma, penang an atum alongle avepin si dak mane alongle abang ong munak. Lasonsi arjulong. Lapen council along keja atum penang an dak alongle do non. Kai pen mane phusar phisar adin pen kave alongle avepin si non ke achiri pharo pharo dak amen dodun pusi itum arjulong. Lasi lahai ave na mo apor nanglelo te itum peklang labi. Lapen ke matha nangne je laso alam ke mane dip joilo baju do badu theklongle ke matha nangne. La council keja atum ta lake nangklang vekji lake. Kepatu joi ason lake nangklang vekji lake. Patu-e lake. Ko patu hor hunda kali. Akhir ke record do-e di. Record dolap ke lake. Laso record ateng lake nangklang labi lasi. Badu le lapuson akam klem pusitame lake klem nangne. Tangka lobhi nangne. Tangka kelup pen achok. Hatai itet pavirdet. Ikhai pen pavirdet lason klem nangne. Laso alongle ahokpet abang ke kam hai neli ningjelo. Lake ining kangsamjin pen le Karbi Anglong arat labangso alongle kepek kali. Ta sai jokje latum joborjosti keklem apotsi nangkepi nangkoklo. Laso angbong sitame non jongsi la atangka abang aron ateng pen pilote asapso ning kangsam kedoji pusi amu hai neli ningjelo. Lasi la amen avepin atum aphan amen chethapdun pulote lake cancel det nangpo lake council atum. Ta alangtum chapong pulo ke. Tu un-e pulote lake chinidetlo. Aron ateng pen la compensation atangka pilote choklo. Nanglitum pen abang la solar project ladak kebi to ke thang kasik sakori poisa nang. Kali, nelitum ke lake objection. Hak kecheng pen labangso solar project aphuthak ke nelitum objection lake. Oppose lo nelitum ke, bi nangne pusi nelitum ha spot ta nelitum lo ke visit damcheng. Arong arong damsi chingki thanamlo. Chethanamlo hadak gaonbura atum nangpudunlo lake nelitum chedonde sar atum nangcherapdun vek nangji. Nangcherapdun vek nangji pu pensi nelitum press meet kangni ta batai batai lo nelitum kedam dam kali pi nangne council ke chingki lahai dolo. Seta atum non ke joborjosti si klemdetlo ke di. Nelitum ke jakong avedet non ke. APHLC atum non jakong avelang. Nelitum jongsi kedamtang MP jongsi sar J I Kathar haidet puson te laso solar project cancel at. Ahok alam lake. Sitame non itum ajakong ave. Netum la ko-ansi la pine rat atum ajakong lasi pine itum charjak umchot. Lasi rat ajakong kethetang kata ne kekroi do. Rat ajakong arlo kethenei. Lasi la council keja atum ta rat ajakong ke aman pinei. Langrok nangne lake. Lalo. Lasi nelitum ke labangso solar project aphan ke amut pi ke nelitum ke pinangne pusi non anta puthiplo. Lasi latum joborjosti pen latum klemdet pusitame rat aphan ke at least alongle adam abangke ako ahokpet pinangpo. Lalo itum demand abangke. Lalo.